Burası mı? Çok güzelmiş. Çok güzel. Ya. Eğer yakın zamanda buralardan hasat almak istiyorsan toprağa geldiğini haber vermelisin. Sürmelisin, temizlemelisin, toprağa can katmalısın. Dem vaktidir kızım, dem. Sen artık İstanbul'dan gelen Gonca kız değil, Eğirdirli Gülümser'in kızı Gonca olma vaktin geldi. Tamam. Olacağım. Bu vakit aynı zamanda Eğirdir'de çalışan bütün kadınların kaderini değiştirme vaktidir. O nasıl olacak Fatma Ana? Pazar yerinde ben sana ne dediydim hatırladın mı? Kızım bir bak şöyle bir bak bir etrafa bir bak. Kim var burada bir bak. Kimleri görüyorsun? Sen elindeki sadece seni mi sanırsın? Nasıl yani? Sen elindekini sadece kendin için mi sandın? Senin mirasın buradaki bütün kadınları ilgilendiriyor demiştin değil mi? Öyle demiştim. Ya. Ya. Bu senin özün, senin toprağın. Özüne sahip çıkacaksın. Bunu işlerken de buralarda çalışan bütün kadınların aklına sahip çıkacaksın. Onları bir araya getireceksin. Kariyer değişimi diye buna derim ben işte. Plazadan tarla sürmeye. Gonca senin şu çalınan projen kadın istihdamı ile ilgili değil miydi? Çalışan kadınların haklarını korumak, standartlarını yükseltmek için uğraşmıyor muydun? Nasıl da denk geldi değil mi? Ya. Yazılıdır o kızım, yazılıdır. Sanki annem her şeyi önceden biliyormuş gibi geliyor. Ama senin projen tarım sektörüne uygun mu peki? Evet, ben onu her sektöre uygulanabilecek şekilde tasarladım Arda. Çalışan kadınların doğrudan eşin ortağı olduğu ve kârdan pay aldıkları bir yapısı var. Kooperatif gibi yani. Evet, aynen öyle. 2 dakikada planı yaptınız, kooperatifi kurdunuz. O kadar kolay mı bu işler ya? Kurulacak kooperatif bu sistemi mükemmel bir şekilde tarım endüstrisine adapte edebilir. Kızım tarla sürülecek, ekilip biçilecek, mahsul alınacak. Şimdi anladın mı 2 yılın sebebi hikmetini? Her şeyin bir sebebi hikmeti var değil mi ya? Hiçbir şey nedensiz olmaz kızım. Her şeyin bir nedeni var. Sen hiç merak etme Fatma Ana. Değil 2 sene, kaç sene olursa olsun ben burada elimden gelen ne varsa yapacağım. Tamam daha ne duruyoruz o zaman? Başlayalım. Başlayalım. Ali, Yavuz, hadi başlıyoruz. Demek ummadık taşta baş yarıyormuş babacığım ha? Taşa çıkan keçinin ağaca çıkan oğlağı olurmuş. Bu oğlanın gittiği yol değil. Oğlumu bu yanlıştan döndürmek için ne gerekiyorsa yapacağım baba. Ayır onları Canan. Ben bu yaştan sonra aynı şeyleri bir daha yaşamaya tahammülüm yok. Halil Gülümser'e aşık desen yıllarca yedin bitirdin kendini. Seni zor toparladım. Şimdi torunum Gülümser'in kızıyla aşk mı yaşayacak? Hayır olmaz.